Pallivise on siis üks huvitavamaid alasid kooli kehalise kasvatuse tundides ja ka võistlustel, kuna poisid tüdrukud tahavad seda viskepalli visata võimalikult kaugele. Ja nüüd koos Eduardiga siis me prooviksimegi näidata, kuidas siis selle hoojooksu pealt see pall ära visata. Et on olemas nii väiksema hoo kui ka pikema hoo pealt viskamist. Ja alustuseks siis lähmegi väiksema hoo pealt. Et panen siin praegu 8 meetri peale, panen märgi, et siis selle pealt viset toimida. Hoia vaade. Vaade lõpuni ees. Sa viske lõpus, tõmbad ära. Vaata lõpuni järgi pallile. Et ära vaadet, ära kaota. Hoojooksu pealt viske sammudele minek. Et see on laste jaoks on suht keeruline osa. Aga võibolla alguses hoojooksu pealt lastagi lihtsalt visata. Jooksevad ja viskavad. Et pärast me hakkame juurde viivate harjutustega, võtame need 4 sammu pealt taha viimise ja viskamise, aga esimesed korrad las nad lihtsalt jooksevad ja viskavad. Paneme 4-6 sammu paneme juurde. Ja nüüd sa võid siis tulla sellest pikem hoo pealt tuled ja kus siin see lühem hoog oli, selle juurest siis võid taha viimise teha. Pikema hoo pealt visates sul on juba sellel pallil on liikumise kiirus on juba mingi kiirus on saavutatud. Ja nüüd, kui sa selle liikuvale vahendile paned veel selle õla laksu ka veel juurde, siis see pall lendabki kaugemale. Et kui me vaatame poisse, kes siin kaugele viskavad, tegelikult nad jooksevad ka päris kiiresti peale. Et selles suhtes ongi, et julgemalt pikem hoo pealt visata, et võibolla tüdrukutel jälle vastupidi, tüdrukutel just lasta nagu lühema hoo pealt. Aga vaatame siis Eduardi seda pikemat hoogu. Nii, oluliselt parem see lõpuni edasi liikmine sul palju parem. Vaata, lühikes hoo pealt sa praegu võtsid ennast kokku, aga nüüd selle pikem hoo pealt sa avasid ennast pikemalt. Ja see vise oli oluliselt tugevam ja kiirem ka. Hoojooksu peal on üks võibolla olulisemaid asju, millele tähelepanu pöörata, oleks vaade. Et see vaade oleks suunatud ette kaugusesse sinna, kuhu ma viskan. Et ei tasu vaadata maha, ei tasu vaadata kõrvale, mis teised teevad, vaid vaata sinna kaugele, kuhu sa visata tahad. Võta endale vali seal platsi peal, põllu peal mingi märk, kuhu sa tahad visata ja viska sinna. Kui nüüd siin, ütleme siin viskesse, kui sa nüüd lähed, et siis püüa joosta see käsi enda selja taha täpselt. Et ta ei jääks sul kõrvale. Üks suuremaid vigasid ongi see, et jooksevad, et lapsed jooksevad ja jätavad käe kõrvale. Et jooksevad ja teevad siit külje pealt viske. Et jah, võib siit kõrvalt lutsu võid visata. Võib ka lennata väga kaugele. Aga pärast tulevikus odaviskesse üleminekul on juba see natuke see problemaatilisem ja hakkab tekima vigastusi. Aga praegu proovi, jah, et jookseme niimoodi, et me paneme käe otse ülevalt enda taha. Vii nagu natukese rahulikumalt. Sa praegu tuled 1-2 viid. Ma tule rahulikult 1-2-3, et sa käsi jõuaks võimalik kaugele välja. Et kui sa liiga kiiresti viid käe taha, sa ei pruugi asendisse jõuda. Siit tuled 1-2-3. Jah. Et siis taha viimine on sujuvam.